worker. Tulak po worker guys, tulak worker. Tulak worker, sige tulak pa, tulak pa. Unahan pa natin, oh, tulak pa worker po. Tulak pa worker guys, tulak po. Okay, positive tol, tulak tayo low MP. Okay, tulak tol, left and right na. Tulak nyo, push nyo yan pre, push nyo. Pumbus sa atin yan, push nyo pre, pumbush kayo. Pumbush kayo tol, pumbush kayo. Okay, pumbush kayo tol, pumbush kayo. Okay, palag pa worker na, tulak worker tol. Tulak worker to, tulak po worker. Sige, tulak po tayo worker. Pasok worker, palag pa. Kaya tulak na dali, tulak na. Tulak na low SG tol. Tulak na po low SG na po. Sige, tulak po. Tulak na mid tol, left and right na po. Sige, left and right po, left and right. Pwede na po, tulak tayo pa event tol. Tulak kayo na tol, sabayan nyo na. Sabayan nyo na po, sabayan nyo. Ano tayo worker? Ito na, positive na tol. Tulak na, tulak po. Tulak tayo tol, tulak po. Sige, tulak lahat po. Mid, tulak na mid tol, pwede na. Pwede na tumulak sa mid tol. Pwede na tumulak sa mid. Tulak pa sa mid. Sige, tulak pa sa mid. Tulak pa. Sige, palag pa tol. Palag pa tango. Tulak low SG. Tulak low SG tol. Tulak low SG po. Tulak low SG. Nice one yan. Gagaling nyo na. Tapal pa. Sige, tapal pa. Palag pa. Ubus pa. Tulak nyo low SG tol. Tulak nyo low SG tol. Tulak pa. Oligarch sa likod tol. Oligarch po. Ubus tayo sa oligarch. Tapal tol. Tapal na. Sige, palag pa tol. Tapalin nyo tol. Low SG. Tulak nyo low SG tol. Nakatalikod lahat yan. Nice one. Tulak pa. Sige, palag pa tol. Tulak nyo. Tumulak kayo. Tulak po lahat to. Tumulak lahat. Tulak sa kaliwa. Kaliwa. Ang katawa dali nakatalikod lahat. Tulak na low SG po. Sige, di bilbog tulak yan. Tulak nyo, di bilbog pre. Sige, dito lang wala lalagpas na ano. Wala lalagpas ng guwet. Sige, kuha lang. Clean up lang. Sige, tulak na tol, malilikod na sila. Tulak nyo, di bilbog po. Sige, di bilbog, embay sa kaliwa, embay muna tol. Embay muna tayo tol, kaliwa muna kay Scott po. Tulak na po. Sige, tulak na, tulak ng di bilbog po. Di bilbog, pasok ng di bilbog lahat, di bilbog pre, tulak nyo di bilbog. Di bilbog pre. Wait lang. Tulak na pre, tulak na. Tulak na. Sige pre, tulak na. Sige, tulak nyo pre. Tulak na po. Pwede na tumulak pre. Di bilbog pre. Bilbog na tol. Huwag kayo lahat tumarang dyan, di bilbog pre. Tapak. Sige, tulak na di bilbog pre. Ubus natin yan. Worker. Tulak pa sa worker tol, kaya yan. Apo, low MP na tol, sige, tapal pa. Palag pa. Sige, palag pa tol, tulak nyo pre. Kumuha kayo ng kilo, ubus nyo lahat ang makita nyo. Bahala na kayo dyan. Nalasubas oh. Trito, akit na. Akit na po, pasabungan tol, pasabungan. Sige, tulak pasabungan po. Tulak pasabungan tol, tulak pasabungan lahat, sabungan na